Дунен Ӏилма Ӏомадар а, из наха хьалхадаккхар а дезагӀа долча хӀамашта юкъе лоархӀаш да дийшача наха хьаяхачох. Дукха къахьега, ха йоае езаш болх ба дешарцара бар. Халонашта са а тохаш, ший са а кхоачадеш, даим болх беш, говзал лакхъеш, Ӏомадаьр шаьрдеш, тоадеш дӀаваха везаш хул хьехархочун болх хьатӀаийца саг. Белгга цу тайпара саг я ала йиш я Сагнаькъан Тамарех. Итт шерашка кӀаьдъялар фуд ца ховш, овсаре къахьегаш, вай берашта Ӏилма, къаман хоза мел дола гӀулакхаш хьехаш хьаенай из. Ший болх дукха безаш, цунах яшаш, сакъердалуш, иштта ца хилча ца мегаш саг я са программа турпалхо. Сагнаькъан Тамарий сона йовза дукха ха я. Вай цӀадаьхкача, цар дезал, Тухан йоӀ ма йий из, Малсагнаькъан Тухан йоӀ я из. Туханар шоаш нах цӀа а бахкалехь, еттара хьалха цӀа баьхкар. Эггара хьалха баьхкачарца цӀа баьхкар Туханар дезал. Цу Тамарий да. ТӀаккха из Тухан поезда духьала а ухаш, из цӀа ухаш бола нах, наха духьала а ухаш, уж Ӏобоахаш, ше волча дӀачукхувлаш, уж Ӏохувшабаьб цо, чӀоагӀа гӀо даьд цо, воккха патриот вар цун да Тухан. 58-гӀча шера денз цу шоллагӀа йолча школе болх бе дӀайолалу Тамари. Из мо дукха болх баь саг сона кхалнаха юкъе дукха бовза а бовзац. 58-гӀча шера дӀайолаенна из, 2012-гӀа дола шу кхаччалца цу шоллагӀа йолча школе болх баьб цо. Вай цӀадаьхкача хана из цаӀ мара вай Назране школа яцар, хӀана аьлча ши-кхоъ мара улица яцар укх Назране. Тамари из болх безара аз а цо хьатӀаийцар. Тамари эггара хьалха деша, хьалха бахача студенташца дийша ялар. Тхо 55-гӀча шера цӀадаьхкадар. Эггара хьалха гӀалгӀай-нохчий цӀабахкалехь. Цу хана бархӀлагӀча классе деша яхар Тамари укхаза вай школе. ШоллагӀа йолча, Наьсаре, Назрановски шоллагӀа йолча школе деша яхар. Со-м деша ухаш яцар цу хана. Тамари, оаха Тамуся оал цох. Тамуся чӀоагӀа дика дешаш яр. Кушмуруне деша ягӀача хана, экспериментальная школа яхаш яр, Кушмурунская экспериментальная школа оалаш яр из. ЧӀоагӀа сийлен йолаш, чӀоагӀа низ болаш школа яр из, из школа яр из. ТӀаккха цигача ворхӀ класс яьккха яр цӀайоагӀача хана са йиша. ТӀаккха ворхӀ класс яьккха, бархӀлагӀа класс укхаза вай второй школе деша яхар. Яхачул тӀехьагӀа цигача а чӀоагӀа дика дешаш яр, пхиъ мара йоацаш. ТӀаккха иззал чӀоагӀа йолаш йола школа йича, иштта дика дийша цӀаена яр. Цул тӀехьагӀа укхаза вайцига пхенца дийша ялар. Пхиъ мара йоацаш, чӀоагӀа дийша ялар, дика дешаш йолаш. ТӀаккха деша яхар из, педагогический институт яр из цу хана, вай университет. Цигача деша эттар из. Сона хетац, из дунен рузкъа бахьанца из этта аьнна. Сона хет, хьехам яхаш дола хӀама, дог чӀехкаш мара оалаш тха цӀагӀа, хьехам яхаш дола хӀама бахьанца этта аьнна хет сона. ХӀана аьлча, хьехам тхоашта хьабича дика хеташ дар тхо, оахош дӀабича, тхоашта ховш дола хӀама, тхай дас, тхай нанас леладаь хӀама дӀахо йоагӀача тӀехьенга дӀадувца йиш йолаш хьаст ба аьнна из хеташ. Цудухьа деша яха аьнна хет сона. Со иштта яхар деша, из иштта яхар йодача хана. Малсагнаькъан Тухан Тамари яьй 1941-гӀча шера Шолжа-ГӀалий тӀа. Бусалба а, дунен дешар дийшача цун даьна лайнад ший дезало дешар цу атта йоацача хана. Тухан вай мехкахошта дика вовзаш, лоархӀаш саг хиннав, лакхача дарже волаш, дукха бехктокхаме балхаш леладаьд цо. Эггара лоархӀаме дар да цо вайна тӀехьленна йита музей. ТӀема а, къахьегама а сийлен аьнна цӀи йолаш хиннай из хьалха хьакхеллача хана. Бизза бола даьхен къонгаш вай къаман юкъе хинналга деррига дунен дӀахайтад ала йиш йолаш да цу музее гулдаьчох. Ший лоӀамах болабаь болх хиннаб из. Шоай даьна уллув лаьттаб цу лоархӀамеча балха тӀехьа шаккха йоӀ Тамари а, Алла а. ХӀаьта къаман яхь йолча сага дезал цун ларагӀа дӀаболхаш хул. Къаман кхоане дагайоаллаш, берашта хьеха говзал караерзаяьй Тамарес. ЗӀамига йолча хана безабенна хиннаб цун хьехархочун болх. Итташ шерашка баьб цо из, ше а езийташ, ший харжа никъ дикачара безаш. Из деррига кхоане дагаяьлар, бераш хьамсара хилар, боча хилар белгало я. Деша яхача хана берий вообще оамал ма хулий, хьо ученик хургва со, хьехархо я яхаш, ловзаш. Из мо цу ловзарца, ловзача хана, иштта хьехархой, дешархой болаш, цунца уйла йолаш, цунца безам бар са. ТӀаккха шоллагӀа класс деша яхача хана тха хинна учительница яр чӀоагӀа. Иштта йоккха саг яр из. ЧӀоагӀа дийца, берашта чӀоагӀа хоза товр из. ХьатӀаухаш хӀаране тха кулг лоацаш, язде Ӏомадеш, хӀанз а оал сога, ма хоза да хьа йоазув, аьле. Цу учитело Ӏомадаь йоазув да са из. ТӀаккха из валла, цунца тӀехьа дагара яьлац сона, божа учителаш тӀехьа хинна болаш, из дага ма багӀац сона. Цу хана денз из дар сона. ТӀаккха 10 класс яьккха со, бархӀ класс яьккхалца, Казахстане ма дарий. ТӀаккха тхо цӀадаьхкар 55-ча шера. Октябрь бетта, цу хана бархӀлагӀа класс яр со. Цу вай школе, второй школе деша эттар со. Са воша ворхӀлагӀча вар, со бархӀлагӀча яр. Цига деша яхача хана, из бархӀлагӀа, ийслагӀа, иттлагӀа класс, кхоккхе классе цу школе дийшар аз. ТӀаккха нана цамогаш йолаш, бакъдар аьлча, нана дукха раьза яцар очно дӀаахийта дешара. ЙиӀиг ший цӀагӀа дийшача тоъаргда аьле дий, да сел балха тӀа лелаш волаш а дий. ТӀаккха заочно гӀехьа мегаргья со, аьлар аз, соцара йиӀиг йода заочно Шолжа-ГӀалий деша. Мегаргья аьнна, цига дукха гаргара нах бар, Ӏе моттиг яр сона. ТӀаккха цига оттача хана физмат эттаяр со, из математика сайна дукха езар. Но заочно шера дийшача кхы дӀахо хайра сона чакхъяргйоацалга. Математика хала яр, Ӏа денна дешар Ӏомадеш ца хилча, иштта хьа дага эттача хана Ӏа дийша йиш йолаш дацар из. ТӀаккха Дошалкъ яхаш вар тха Малсанаькъан цига профессор волча цу институте. Сиха цунга дӀа а аьнна, сай укх филологически отделени Ӏочуяхийтар аз, русский язык, литература и ингушский язык, литература. Из отделени, нацотделени. Юха 64-ча шера из институт яьккха ялар со. Но цига деша ягӀаш а, со дийша йоалаш а, 10 класс яьккха йоалаш а, укх школе учитель балха яхар со. Сулейман Магомедович яхаш вар, Даьла гешт долда цох, чӀоагӀа дика директор вар из. Цун хьехамца дӀайолаелар со цу школе. ТӀаккха кхо-диъ бер дар са гӀазкхий, тха лоалахой хулаш бар уж. Цар ноанар урока ухар сона. ХӀанз хет сона, дика лайнай со-м аьнна, хӀана аьлча вурийтта шу даьнна йиӀиг хьаэтта, берашта хьеха эттача, моллагӀчоа моттаргда-кх цунна фу хов аьнна. Ну, уж кераста нах шоай чӀоагӀа хьожаш ма бий уж берашка. Раьза хилар со урока. ТӀаккха дехар со, значит, сох цхьа хӀама хила мег аьнна. Ишколе дукхача наха юкъе къахьегаш вола саг берий оамал йовзарал совнагӀа, балха новкъосташца тарлуш хила вагӀа. Шийгара Ӏайхьазал цкъа гучаялийтача, дож хьехархочун сий, беро зув, довла хӀама. ХӀаьта из юкъмоттиг чӀоагӀа лоархӀаме хеташ, шийгара эздий оамал гойташ, зӀамагӀчарна ца ховр хьалхадоаккхаш, хаьттача хӀаман дала жоп долаш, цар оагӀув хьаллоацаш гӀо деш чакхъяьннай Тамари. Цох дола тешал да тахан цо болх баьча ишколера балха новкъосташа дӀайхача дешашца из дагакхабар. Тахан тӀехьа цун цхьацца долча хӀамах дагадоув тхо яхаш дувц цар. Цунгара хьабаьнна пайда кӀезига бац. Цо баь болх ларде оттабеш, дӀахо дӀаболхаш ба ишколера хьехархой. 1990-ча шера школе балха йир со, номер 2 йолча Назранерча школе. Укх чу болх беш яр Тамара Тугановна, завуч йолаш. Со хьаенача дийнахьа хоза со дӀачуйига, са бе беза болх а, со малагӀча классе болх бе беза а, дешархошта со дӀа а йовзийта, царна, царга дешархой сона хьа а бовзийта, дешархошка со хьехархо йолга дӀа а хайта, хоза сона цхьацца хьехам баь дӀаяхар Тамара Тугановна. 32 шера цхьана болх баьб оаха. Цу 32 шера оаха цхьана болх беча юкъа дукха пайдане хӀама, дукха дика хӀама, цунгара моллагӀа хьаькъал долаш дола хӀама, ца ховш дола хӀама говзал хьаийца йиш йолаш, хьаькъал долаш дика саг я Тамара Тугановна. Цох дувцам дукха дар са, но из массадарг дийца варгвац тахан. ЧӀоагӀа тха болхлошта, сутарча хьехархошта дукха езаш, тхо массане оаха лоархӀа-лоархӀаш, оаха сий деш, тхона ца ховш дола хӀама хьахьалхадоаккхаш, нийсадар нийса да оалаш, харцадар харцахьа да оалаш, чӀоагӀа хоза цхьана болх баь нах да тхо. 2001-гӀча шера Назранера номер 2 йолча школе балха ера со. Цига дӀахо дӀабир аз сай ишколера болх. Сона Тамара Тугановна йовза тӀаккха 17 шу хул. Цу 17 шера 11 шу цунца цхьана болх беш ха яьккхар аз. Тамара Тугановна аз нийсъергйолаш саг ва аьлча, бакъ хургдац. Тамара Тугановна сона дукха езаш, массанена, тхона массанена дукха езаш. Цунца халонаш ювцаш, тхоай аттонаш ювцаш, хозадараш дувцаш, цунца дагадоал тхо массахана. Хьинар долаш яр Тамара Тугановна, денал долаш яр. Тхона массанена дукха езаш, эшаш. Тхона массанена дукха еза Тамара Тугановна. Из чӀоагӀа нахаца Ӏимерза а, дика а, къахетаме а. Сона кхыболча хьехархошта хьадала хьаькъал долаш, эшача метте тешаме новкъост йолаш чакхъяьлар ший болх беча хана. Болх беча метте балха новкъосташ, кулгалхош лоархӀаш хьаенай Сагнаькъан Тамаре. Иштта из моттиг лелае вӀаштӀехьдаргдацар цун хьаькъал, иман, сабар шийца хинна децаре. Наха массаза хоза дешаца саг дагавоха дика къахьега деза, шийгара гӀалат ца доалийташ, хӀана аьлча нах бе-бе ба, оамалаш ший-ший башхалонаш йолаш хул. Цхьабакъда программа турпалхочун из вӀаштӀехьадаьннад. ХӀара дешархочун дега тӀабода никъ бовзаш баьб хьехархочо болх дешархошца, иштта цар даьшца, ноаношца. Дунен Ӏилма Ӏомадаь, дизза гӀалгӀай гӀулакх, къаман оамал йолаш кхебаь мехкарий хиннаб Малсагнаькъан Тухана бараш. 1970-гӀча шера со шоллагӀа йолча школе Ӏочуера болх бе, институт, университета йиълагӀча курсе дӀачуяьлча. ТӀаккха Ӏочуеначул тӀехьагӀа, бакъдар аьлча, сай йиша аьнна яхац, чӀоагӀа лакха лард йолаш, чӀоагӀа лакха сий долаш яр из учителашта юкъе, эрсий хьехам, русский язык, литература, гӀалгӀай мотти хьехаш яр са йиша цу школе цу хана. Цул тӀехьагӀа сов из болх дика беш хилара, Хьомарка учитель хьалхарча классашка оттаргьяц аьнна, хьалхарча классашка завучал оттаю из. Директор Сулейман Магомедович Арсельгов яхаш вар директор, Дала къахетам болба цох, дика къонах вар. ТӀаккха оттаяьчул тӀехьагӀа, пенсе йодача хана, цу завуча болх Ӏобилла, пенсега яхар из. ХӀана аьлча пхи бер дар, 45 шу даьлча яха йиш йолаш яр. ТӀаккха, да, 45 шу даьлча яха йиш йолаш яр, и цудухьа из пенсега яхар. Яхачул тӀехьагӀа юха балха юха тӀаехар из. Сов дика учитель из хилара, хьехархо хилара, болх дика ховш хилара, хьехам чӀоагӀа беш хилара, юха коллективо, кулгалхоша юха йийхар Тамаре ший балха тӀа. Юха а йийха, дукха ха яц цо-м из болх Ӏобилла, болх бир цо. Ше мел беча хана болх къаьга, хоза я хӀанз, оаш бехк ма баккхалаш, аз сай йиша аьнна яхац, аз айса дукха хьаькъал, дукха оамал, дукха гӀулакх цунгара хьаийцар, хӀана аьлча со-м студент мара яцар, сона-м дукха хӀама хацар. Но, бакъдар аьлча, дукха хӀама аз а, сона хеташ, цун уллув лелаш болча новкъосташа а хьаийцар, хьаэца даа дар цунга. ХӀана аьлча, дика дешаш, дикача хьаькъалца, дикача гӀулакхаца хьавоагӀаш вола сага хьаэца хӀама ма хулий, тӀехьенна а, дӀахо болхачарна а. Цу школе практика хиннад тхо. Цу хана болх беш яр Тамара. Дукха болх хьабаь саг я, 44 шера болх баьб цо цу цхьан ишколе. Дукха пайда берашта хьабаьнна саг я из. ТӀаккха цул совгӀа ший дезал дика кхебаьб цо. Цун ши йоӀи кхо воӀи ва. ВоккхагӀа вола воӀ Мухьаммад яхаш ва, вай музея директор ва. ШоллагӀа вар Руслан яхаш ва, дӀа вай Ӏилма тохкача институте научни болхло а волаш ва. КхоалагӀвар бусалба дешар а дийша, наха боккха пайда хьа а болаш, Руслан яхаш ва. ТӀаккха ши йоӀ я цун, из Тамари, Алла яхаш цхьаькха я цун йоӀ, цу Тухана йоӀ, Тамари йиша. Из филологически факультет яьккха, хьехархо хинна болх баь саг я. Иштта дезал ба, иштта дика дезал ба, наха дукха пайда хьабаьнна дезал ба, хӀанзчул тӀехьагӀа баб болаш ба, зӀамагӀа бола цун дезал дикача балхашка ба. ТӀаккха Аьсет яха цун йоӀ дуккхача шерашка вай дешара министерстве болх баь. ХӀанз тӀехьарча кхаь-диъ шера хьал вай инструментальни заводе, цигача колледже, цу колледже болх беш я Аьсет. ТӀаккха шоллагӀа йола йоӀ укх второй школе завуч йолаш болх беш я. Иштта дика дезал кхебаьб Тамари, цун мар Закречой. Берашта везар Далла вез оалаш хиннад вайна юкъе массаза. ЗӀамагӀа долча берий мотт дика кхетабеш хиннай хьехархо. Царцара гаргало хӀанз тӀехьа белгалъяь я цун. Хаданза ба бувзам хьехархочои дешархоштеи юкъера. 64-гӀча шера институт яьккха яьлча, даже институт яккхале, яьккхар со директоро, пхелагӀа, ялхлагӀа классаш ба русский язык, гӀалгӀай мотт, эрсий мотт Ӏомабе берашта. Цу хана денз, хӀанз, лакхерча классашка дешаш хилар со, шин-кхаь шера начальни класс дешар, хьийхар аз, тӀаккха укх лакхе берашка хьехаш хилар. Юха е бераш, цӀагӀа гӀулакхаш, вай гӀалгӀай дукха ма хулий. ТӀаккха хӀаьта а дий, из дӀора учитель бахьан долаш дий, укх берашца, е кегий берашца вола учитель вий, из дукха царца хул, из царца барт болаш. Е боккхий бараш мо боацаш. ТӀаккха тӀехьарча хана юха сай начальни классашка хьехаш хилар со. Иштта цу школе 44 шера хьийхад аз. ТӀаккха пенсе яхар со 50 шу даьлча. Пенсе яхачул тӀехьагӀа деша Ӏийр, болх бе Ӏийр со цига, тхоай школе. Иштта из болх беза-безаш, сона дилла дегача фу латтар аьлча, цхьа берий оалаш, шоаш а бераш, из дукха веза, вож кӀезига веза, аьле, ученикаш иштта. ЦогӀа лоралора со чӀоагӀа, хӀана аьлча, сона хац сай санна дар. Цхьа цу берий дог эшадеш санна хетар сона из, уза-безам беш хилча. Цхьатарра оалар аз, оалар. Харцахьа лийнна вале. Наьнага, хӀанз из мел харцахьа лийнна вале бер. Нана хьаеча, цунна цхьа чухуьйр дар хилар. ЦӀаккха къамаьл даь дац аз. ХӀана аьлча, нана ший бер довза ма довзий, харцахьа дале, сона сай бараш бовзар. ТӀаккха аз кхы а дӀатӀааьлча, чӀоагӀа хала хетар хургда-кх укхунна, аьле. Иштта дешар ва ер, иштта ва ер оамалца. Ну, укхаза хӀама дий, чӀоагӀа ладар да-кх укхунна. Шо, со хьажача, вай фу хул хьожадар вай, аьле. Иштта хьатӀабоалабора аз родителаш, дай-ноанош. Иштта царца, иштта вӀаший бувзам болаш, бегӀийттар со из болх. Но бакъдар аьлча, хӀанз хов сона цу дешархоша сай хам баьлга. Миччахьа даже кодаме яхача, хӀанз цига Мержой-Тала лоалахо веннача хана. Да, дехьара кхыча коа дар, МаӀаднах кхыча коа. Уж берригаш къонахий ба-кх, хӀама боккхий, сона мича бовзаш уже. ТӀаккха марха лелха, тхо довзий хьона, ай, дагадоагӀац сона, масса гаргара саг хул, аьнна. Ай, иштта хьахинна ученикаш да тхо, тхона хьо дагайоал хьона, дагайоах хьона, оаха ювц хьо, аьнна. Цул доккха совгӀат мичад тӀаккха. Сона чӀоагӀа совгӀат хул-кх цох, дийцар из аьлча, значит, муха яц-кх со, аьле. 1970-гӀча шера ший вахар Сагнаькъан Закречаца хетта хиннад Тамарас. Из дешара мах ховш, инженер волаш, хьаьнал къахьийга саг ва. Дика дезал кхебаьб цар цхьана. Кхо воӀи ши йоӀи да цар. Массанега дийшийттад, лакха говзал йола говзанчаш ба шоаш болболча, нахаца тарбала ховш, эшача метте гӀо де кийча а болаш. ВоккхагӀа вола воӀ дукхача хана денз вай мехкатохкама музея кулгалхо ва. ШоллагӀвар Ӏилма-тохкама институте къахьегаш ва. КхоалагӀвар бусалба Ӏилма Ӏомадаь ва. Мехкарий, хьехархой никъ лаьца къахьегаш хьабоагӀа, доккхий толамаш доахаш. ХӀаьта тахан со йоккха ма йий аьнна доацаш, юстара яьнна Ӏоха могачарех яц Тамари. Дезалий дезал къаьста бувцаш ба Тамари. царна дешар хьалхадоаккхаш, хьехархой болх юкъах ца буташ, Ӏаьдала балха ший тахан еце а, цар накъадаргдар белгалдеш къахьег цо. Ше учитель йолаш, из мара керттера дацар, хӀана аьлча, цун да хьалхара дакъа вай хьадоагӀаш, дийша болаш, хьакимаш хинна болаш, дий хьона. Хургда-кх из, керттера из дар цун, из да-кх цун. ХӀанз а цо яхаш дар. Тха тӀехьенашка а даже хӀанз а хьех цо цӀагӀа, дий хьона, берашта хьехаш, из болх беш я. Хало валла лоархӀаш мичара, из хало оалац цо, я аьнна валла. Дунен хӀаман хало йий, из я аьнна ала лоархӀ яц из вообще. Хьал доагӀаш хетац цунна из, хӀана аьлча из хало лоархӀац цо, кӀезига цхьа иштта оаргда-кх вай, эрсий Ӏаьдалах цхьа трудности я из, йоах. Цунноче хало яр аьнна, из могар-мичад аьнна, Ӏе йиш яц оал цо, мала дешара гӀулакха, хьадеча хӀаман гӀулакха, из иштта из де деза аьле. ТӀаккха, сона хетарга из хӀана оал аьлча, хӀанз ираз аьлча оал цо, ираз долаш хилар фуд аьлча, оал, берригаш гонахьа бола бола нах ираз долаш бӀаргагуш хуле, из да-кх ираз оал цо. Ираз да-кх из аьле оал, хӀана аьлча берригаш нах, дий хьона, могаш хуле, маьрша хуле, таро йолаш хуле, ираз долаш бахаш бола нах бӀаргагой хьона, гонахьа мел вар иштта хуле, из да-кх ираз, сага ираз оал цо. Да, нана, ди ма оалий хӀанз, хоастабе иштта эхь хете, ну, да-нана хилара сай хоастаде бокъо я аьнна хет сона. Иштта ираза седкъа кӀал ваьв оалий саг, из санна, даьгара, наьнагахьара цхьа ираз долаш хиннад тхо, бакъдар аьлча. Ди цхьаккха тайпара ала хӀама доацаш, тха наьна-нанас оалар, шо хьадаьнна моттиге, шун дас-нанас, цар дас-нанас, хӀанз тха дедушкас, бабушкас леладаьр аьлча, цӀена шоай нийса никъ лелабеш хьабехкаб шоана. ТӀехьашка хьежача, шоана дагабоалам боацаш, шо эхь хета ца дезаш хьадоагӀа шо, шоай никъ цӀена, нийса лелабелаш, аьле. Массахана из хьалхадоаккхар цо тха наьна-нанас. Инаркъ-Хьажанаькъан яр ше, Райхьант яхар. ТӀаккха цхьа цунга хьежжа, укх тха нанас эггара хьалха дале, массаза наьхацара безам болаш, Ӏимерза долаш, моллагӀа моттиге шо дале, балха тӀехьа, дешара, арадаьнна дешара тӀехьа дале, цӀагӀа, ший цӀагӀарчарца, гаргарчарца. Массахана нах безаш а, наьха хӀама де, сий деш а, наха дезаш дар лакха лоаттадеш а, иштта лакха лоаттаде деза, цар лоархӀам бе беза яхаш, иштта кхийдаьд тхо, бакъдар аьлча, ну, юххьанца, иштта, ну, гонахьара нах хьаадмади, дикагӀа, цӀенагӀа, сона иштта хете, даьгӀа, наьнагӀа хьадаьнна моттигагӀа иштта ираз долаш хиннад аьнна мотт сона тхоаш. Массаза саг вий из, эггара Даьлах ше тешаш, иштта саг ше цӀена хила везалга, саг дог лазаш хила везалга, къахетаме хила везалга, саг лоархӀаш хила везалга, из массаза хьалхадаьхад цо. Хьалха цхьа иштта дӀай-хьай водаш, цхьаннахьа сакъе ваха, дагара школе деша дагӀа берашца тхо даха дезе, болх беш долча хана балха моттигеца цхьаннахьа тхо чу-арадовла дезаш хилча, иштта тхо даха ца деза моттиге, даже дас дохийте, дий хӀанз из оамал яр цун. Ше оалар, иштта цу даьга дӀатӀахатта, хатта, иштта моттиг юцар цо, тӀаккха ше хьаардар, шун да раьза вац шо цига чу дахийта аьле, дий, иштта, всё, кхы из хатта ца дезалга, кхы дӀахо из дахийта тхо аьнна ала ца дезалга ховр тхона иштта. Ха дӀаяха яле а, Тамарес хьийхараш, цунгара шоашта тӀехьленна дола хӀама хьаийцараш, каст-каста из дагайохаш, из йолча болхаш боагӀаш ба. Хьехархо лакха говзал йолаш, кӀаьда-мерза оамал йолаш хилча, дешархошта везалу. ХӀаьта тха турпалхо цу мугӀарера хиннай. بسم الله الرحمن الرحيم. Из Тамари тхона второй школе деша баьгӀача наха хьехаш учитель яр из. Цо ца хьехаш, цо урок ца луш, атта саг висацар второй школера. Из, цун да, семья грамотный нах бар. Хьехар, наха цо хьалхадоаккхаш дола хӀама чӀоагӀа саг кхетаргволаш, Сагаца, бераца лерхӀаме йолаш, вайнаьха эзделах йиза йолаш дика кхалсаг яр из. ЗӀамига йолаш яр, тахан йоккха хилча, тхо лоалахой долаш цхьаннахьа даьха а даьхад, из а йовз. Цун да Тухана, тахан цун дийша ваьнна волаш, Ахьмад яхаш дезалхо а ва, маьждиге тхона юрта накъавоалаш. Хоза гӀулакхаца болаш, яхь йолаш, къаман яхь йолаш, тхьовра денз хьабоагӀаш нах ба уж. Цу юкъера къаьстта Тамарех вай фу аргдар, хьехаш вола саг, бусалба дешар хьехе а, тахан дина хьехар санна деза деце а, укх дунен хьехар деза лаьрхӀачарех да. ХӀана аьлча вайна даха, лела, хьаьнал рузкъа хьалаха, школера дешар ца хилча вайна аьттув хургбоацаш, Дала вайна бокъо енна, Ӏомаде йиш йолаш, Ӏомаде дезаш, Ӏомаде вай декхар долаш дешар да из. Из дешар хьеха а хьехаш, тхона лаьтта саг я из Тамари. Тхона чу деша мел ваьгӀача сага бехке саг я. Аз цох аргдар фу дар, хьехаш вола саг наха масал хила, цунна бӀарахьажа, цунгара хӀама хьаэца, хоза гӀулакх долаш хила ма везий, тхона цунгара бӀаргадайнар хоза гӀулакх дар. Цул тӀехьагӀа цу коа чу ухаш, цар цӀенца гаргалолаш лелаеш, дахар дахкар, мархагӀа сагӀа деш, мовлат деш, цу коашка хинна хиннад. Тхьовра зӀамига йолаш, тахан йоккха хилча, хувца ца луш оамалах. Цхьан Макка хиннад тхо, Маккан хьажо я из. Цига дӀаеча, эзделаца йолаш, хозача гӀулакхаца йолаш, масса йолча оагӀорахьа дика йолаш из бӀаргаяйнай-кх тхона. Дала могаш-маьрша йойла из. Хьехархо йолаш тхоца школе болх беш яр Сагова Тамара Тугановна оал цох. Тха лоалахо я из. ТӀаккха тхона русский язык и литература яхаш йола предметаш хьехаш яр тхона из. Ну, цу хана хьехар хӀама хӀанз мо дац, хӀама, сога хаьттача, сона цу хана хьехар хӀама дика болаш санна хетар, учителаш дика болаш санна хетар, хӀанзарчарна санна из. Но шоай ханага хьажа, юха цхьа хӀамаш хувца ма лой, учебный процесс, ала яхача, иштта хургда-кх из. Дика саг я, ший оамал я, хоза гӀулакх долаш я, эхь-эздел долаш я. ТӀаккха семья дика я, цун ший дезал дика ба. Шоай даь, наьна сий лакха лоаттадеш хьабоагӀа хьехархочун дезал. Иштта дезал хьалкхер цхьа ираз да. Вахаре шоай моттиг дӀа а лаьца, къахьегаш ба уж. Тахан накъадоалаш, дукха хӀама хьалхадаьккхар цар тхона яхаш, дувц цар. Балха моттиге йолча тешал тӀехьа долаш, иштта хиннай, хӀана аьлча, хӀанз йоккха ма йий из, цӀагӀа Ӏийна пхи-ялх шу да уже балхара. ХӀанз а со дӀа таьзет яха, цхьаннахьа цхьацца моттиг нийсъяле, наха юкъе иштта со яха нийсъелча, сай балха моттиг йоацаш дий, кхычахьа арахьа иштта со нийсъелча. Хьан е иштта ма хенге, я Тамара Тугановна, е хьо даь тара хет, тхона тара лестар хьо, аьнна, хьалха со ца йовзаш хинначар, дага ца йоагӀачар, иштта массахана цхьа иштта хоза я, са нана хьоайий, из балха йолча хана, хьехаш йолча хана, цӀагӀа иштта гаргара наха юкъе чӀоагӀа хоза тешал хьатӀадо. ЦогӀа дог гӀоз ма доалий хьа. ТӀаккха цу мо дола хӀамаш иштта наха иштта сий деш, наха дика иштта хьатӀадувцаш хилча, цхьаккха тайпара гӀалат дала йиш йолаш, из де йиш йолаш дац тхо, бакъдар аьлча. Дала ше иштта лорадергда ма дий, нийсдергда ма дий аьле хет тхона иштта. Балха ма йий со аьле, хӀанз дешарах чӀоагӀа дешар деза аьнна оалар цо. Кхалсага деза, кӀаьнка, йиӀига, маӀасага, массанена деза оалар цо, деша деза. Но из дийша ма йий со аьле, наха юкъера гӀулакхаш ладар ма диталаш. ДӀадаха дезача, хьада дезача, саг лархӀа везача, шоай цӀагӀара моттиг лелае езача, цӀено из хӀама дала дезаш дар. Со балха хиннай, со деша хиннай аьнна, боккъонца хӀанз цо хьаоалаш, цо массаза оалаш хиннар да из. Оаха цо яхар мел чакхдаьккхад, кхычар адамий, наверно. Иштта оалар цо, хӀанз йодача, йоагӀача тха коа хӀама хилча, кхычахьа моттиг хилча, даха дезалга, гӀулакх деш латта дезалга, из хӀаман моттиг лархӀа езалга, из хьалхадоаккхар массаза тӀера яла, иштта бахьанаш а, уж а лехаш, ше хиннаяц сона хьадагадоагӀаш. И тхо а даха йиш йолаш дар уж бахьанаш. Иштта из моттиг тӀаккха цу хӀаман чӀоагӀа массахана иштта сий деш, иштта лоархӀаш хиннай из. Ишколера балхо дукха ха дӀалоаце а, гаргарча нахацара гӀулакх дизза леладаьд Тамаре. Царна чӀоагӀа дукха езаш, цунца лерхӀам болаш, даим цунгара дог-безам совбувлаш хьабоагӀаш. барт болча беркат алара тара, цхьан цӀагӀара санна, цхьоагӀо йолаш, вӀаший мегаш, дика-во декъаш хьаенай тайпан юкъе Тамари укх ханалца. Дег йӀовхалца ювц из кхинош берригача гаргарча наха. ГӀулакх долаш, хьаькъалгӀа я из. Тхона вообще оаха хьалха лелаяьй тхоайца из. Из йоацаш хилча, саг йоагӀача йодаш нах вӀашагӀкхеташ, тхо дӀадолхаш хилча, чам боацаш долхар тхо. Ну, не знаю, могаш яле, еце дӀаергвар тхоашца. Лелахуш, наха дакъа-маьл, хьаькъал, дог дика хилар. Дика йиш мо ма хиннай тхона массанена. Тамашка, дий хьона, чӀоагӀа цхьа хӀанз сона коарчарна яхаш тайпара чӀоагӀа тха ма-нана хиннаяц. Из ма-нана, сона хеташ, из хилча, цо сона иштта хьехар дергдарий хьо аьнна хет сона. Иззал хьалха лийнай из. Айса цӀагӀа халахетардаь хӀама хулий, из Тамасейн из дӀахо ма халахетар хургда сона аьнна хеталора сона. До того иштта чӀоагӀа тхоца дика хинна саг я, тха коа барт лелабер из я. ХӀанз тхо дӀа-хьа къаста йиш йолаш дац тхо. ХӀанз со цу могаш я, е уж могаш ба, е из ала йиш йолаш дац тхо. Из хьалха яьннай из, цунна тӀехьа даха деза тхо. Дика мо тхо вӀашагӀкхийтта дӀа-хьа дахача метте, ма чӀоагӀа барт ба шун, ма чӀоагӀа ух шу, цхьатарра цхьана лел шо, оал тхога. Из балха яр аьнна, из зӀамига йолча хана, хӀанз кхы дукха, цул дукха зӀамига яц, йоккха яц из ала гӀерт со. ХӀаьта цига ца хаьттача, де хӀама ца оалаш. Укх коа маӀача наха, маьр-вежарашта массанена дукха езар из. Даьллахьа, езар. Цунга эца дукха хьаькъал дар, Дала къоаста ма долда аьле. Аз сайга, хӀанз аз шун мишта хургда хац сона, хӀаьта аз дӀаяхар, шоана хӀама даь юхе вийсал со, оал аз. Иззал дий, барт лелабу коа, ераш боацаш йиш яц. Дика кхалнах ба укх коара бараш. Берригаш, тхох хьаг арабаьлча берригаш. Сох хьагац уж, уж хьалхабаьнна лелача боккхача истех хьаг. Дика истий да шо, аьле оал. Со царца дӀатӀаязде, сона чӀоагӀа хӀама да из тӀаккха. Саганаькъан Тамари хьехамча хиннай цӀагӀа а, ара а. Ший цӀен юкъера дезала а, дешархошта а дог лазаш, нийса хьехам лоаттабаьб массаза. Ледарло цхьаннахьа гучайоале, цар хӀама эшадалар кхераш. Къаман накъаяргйола тӀехье кхееш хьийгад цо мел хьийга къа. Сага Ӏилма довзийтарал совнагӀа, из вахара боккхача новкъа ваккха ший керттера декхар хеташ. ХӀанз оаха дӀа кӀезига балха цхьа ладар хӀама дуташ санна хеташ хилча дий, из балхара моттиг чӀоагӀа лоархӀаме хиннай цун. Ай, ханна балха вахавий, ший балха моттиг нийсъяьй, балхара гӀулакх кхоачам лартӀабаьбий аьле, хӀанз тхо доккха долаш хье. Из иштта массанега чакхъяьле, цхьацца иштта ший къамаьл деш санна, тхога массанега хоаттам, оалам из, шедарга зувш а, тохкаш а иштта хул из дий, иштта лорадеш а из хӀама. Нийса наькъа цани иштта из хьехар деш, иштта кхийдаьд тхо, сога хаьттача, нийса да аьнна хет сона из. ХӀанз дӀахо дӀайодача хана, хӀанз тхоай веший, йиший берашка, шоай виӀий, йиӀий берашка массахана иштта оал цар: дешар эггара лакха лоаттадаьд, хьалхара, эггара лоархӀаме дар. Дешар да, дешар цани сабар хила деза шоана, нах лархӀар хила деза шоана, шоай моттиг лелае еза, мохк лелабе беза, дог лазаш хила деза шоай мехка, вай йоккхача Россе, массадола къамаш цани, цхьа из хӀама чӀоагӀа хиннад цар. БӀарчча вахар да ала йиш я Саганаькъан Тамаре дунен дешара, къона тӀехье кхеяра дӀаденнар. Шер-шера ший говзал лакхъеш хьаенай из кӀаьд ца лу къахьегамхо. 44 шера болх бе ба аьнна хетацар сона, цкъа хиннай са первый класс. ХӀанз Могушков Ахьмад танцор вий. Вот как раз из цу классе волаш. ТӀаккха цхьа йиӀиг из шиъ доска тӀа из язде елча, иштта юха тӀехьашка мара язлуцар цунна из вала. ТӀаккха чуяхача ялхаш, кхы со балха гӀоргьяц аьле, тӀаккха нанас оалар: «Ай, сона мичара воагӀар новкъост, са нана могаш йоацаш хулар дала». ТӀаккха дика болх бар, хьо цӀагӀа Ӏаре аьле. ТӀаккха со шортта кӀезига хатте юха балха йодар. ТӀаккха тӀехьагӀа геттара цхьа чам бенна, иштта хьабар-кх аз из болх. Сиха ма яхар из ха дӀа. 44 шу. Цкъаза сетийшац. Саганаькъан Тамаре баьча балха лакха мах хоадабеш белгалъяьхай дезача совгӀаташца, сийлахьа грамоташца, майдилгашца. Царна юкъе «Отличник народного просвещения РСФСР», ГӀалгӀай мехка сийлахьа хьехархо, Россе дикагӀболча хьехархошта юкъе дӀайихьача яхьашка хьалхара моттиг яккхарца енна сийлахьа грамота, иштта кхы а дукха. Эггара боккхагӀбола толам ба итташ шерашка бахаш бола наьха безам, дегайовхале, адамий дегашка яха йисаш йола хоза цӀи. Хьай тӀехьенний, дешархой толамаш дог гӀоздоаккхаш, дукхача шерашка могаш-маьрша йолаш яхийла хьо, Тамари.